All right, ladies and gentlemen, you are welcome to True Life Story with Don Bright, the comedian. Una hear o. This my brother here has come to make a confession, and by so doing, he's also seeking for your advice and counseling. So make we guide am on what he's gonna do. But right about now, let's hear his part of the story first before anything. So, Mr. Man, over to you. Abeg, just hold am. Hold am dey talk. Talk, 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 talk. My name na Emeka. I go Onitsha. So, on my way back to Benin, so I see one girl wey dey sell phone. I come buy one phone from the girl hand. So when I buy the phone, I settle the girl. Then I come reach house. When I reach Benin, now I open the phone, come dey see some pictures inside, DPO, police, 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 police things. Na im dey inside the phone, and the phone na iPhone. So me, I dey confused because I dey pity the man wey get the phone too, because document wey full inside the phone, e many many things wey be say the man take dey solve. So that means the phone is like a stolen phone. Yes, they steal the phone, come sell am give me. So me, I'm confused. I don't know other if I return am, carry am go police station, or I don't know. I'm confused, my brother. Okay, what you are saying right now is that whether make you carry am go police station, go drop am. Yes. Abi make you no bother. I no go because, you know, they say You no want make dem arrest. They say police is my friend, but I know wetin dem fit do. I'm afraid. You no want make dem arrest you. I no want make dem arrest me, but I really want to return the phone to the owner. So I'm confused. All right, thank you very much. Una don hear wetin my brother talk. So make I ask you some question. Number one, na girl sell the phone for you, abi? Yes, sir. But na man picture put inside the phone. Man picture, DPO for that matter. DPO for that matter. Yes, sir. So it's a stolen phone. Yeah. Number one, you no suppose dey buy second hand phone from people now. You know say na Onitsha for that matter. You no even know the person before. Okay, let me ask you again. The girl wey sell the phone for you, no give you her number, you no call am? I no know the girl. I no, nothing concern me now. So Okay, just run meet you, like maybe he need help, he need that kind of thing. Yes, say he need help. He wan sell this phone, make e take reach where e dey go. That kind thing, sometimes na set up, we go dey careful, but thank God say nobody catch you. Now, you come see am say many many documents dey inside the phone. Inside the phone. And now you really want to help the man, like you wan give am back the phone or maybe take it to police station. Yeah. But your fear now, whether they go arrest you or they no go arrest you. My brother, police is your friend. But when police come dey ask for evidence, e go be like say they no be your friend again, because they come ask you now, say, what is the evidence that you bought this phone from? So, no. Problem or story go enter. But frankly speaking, in as much as it has come out from your mind to give it back to the man or help the man, anything wey your spirit carry, you do am. But before you take any action, let us seek advice and counseling from our people over there. So my people wey dey watch the video, abeg, we don come again. What do you think he should do? What's your take on this matter? Make he return the phone, go give them for police station, abi make he stay where he dey? Because I no wan hear say you shoot bird, mama fly. No be wetin you dey avoid? Yes, sir. To avoid continuous pupushous embarrassment, police go come put am for one corner. So please, we need your guidance. And if you know say you be police officer, you are a personnel, you be officer, as you dey watch this video, guide us on how we should go about this. Because being in possession of a property that is not yours is also dangerous. If they track the phone now, reach your house now, another problem. So please, if you are an officer, please guide us on how we are going to return this phone. Are you getting me? And if you want to talk to him one on one, or you want to talk to me, there's a number on your screen. But please give us your advice while you drop your comments and share this video. You understand? The phone, iPhone, abi? iPhone. Which phone you dey use? Na another phone you dey use, abi you don buy another phone? I get phone already, just that the way wey the girl take run come meet me, say he need help. He need, say he need money. So that is why. Okay. So no be say you no get phone now? No be say I no get phone. Hey. But I know say the phone big pass my own. So now your good heart no go kill you. As you wan return the phone, it's a welcome development. But police for this country, na brain brain we take dey follow them. So you need to apply wisdom, for wisdom is profitable to direct. So that's why we are here online to ask you question with all due respect. Please guide us, give us a counseling on how we should go about this matter. It is True Life Story with Don Bright. Please share, drop your comments, and God will bless you. So my brother, make we wait for them now. Let's wait for the advice, eh? Okay. But for now, just keep the phone first and watch your back. Watch your back, oh, for national peace to reign. All right, thank you very much for watching. Keep watching True Life Story with Don Bright, the comedian. Thank you very much. We move.